Yan surat ni Apostel Paulus tu Huria Rom bidu 10 mamukamai sian ayat 10 onom sahatu 20 sada. Di Bibel nami halaman 215 pada Naibar. Hulangi hami madok sian Rom 10 mamukamai sian ayat 10 onom sahatu 20 sada. Hujah hami ma di tonga-tongata pai huti utamuma di rohamu. Alaidang sude mangului barita na ulii ai ninasi Jesaya do. Ale Tuhan tungi sema maka porsiai jamita nami. Asa sian na tumangihod doroha porsiaon. Ia panangi hononi sian hatani Kristus do. Alayom ma do honokku dang dibegi huroa nunganian nunga tolhas do suarana tuliat portibion jalarudi suhini tano oddo baritana alay hudok muse dang mangato Israel disi parjulu sibu sama dok pinggilokku mahamu mangiburu midan naso bangso hian paheheoku rimasmuna mida bangso nauto humdo si Jesaya madok akan naso mangululu yau ido nadapotan naung gabe patar doau diakan naso manguso yau lai tu bangso Israel do didok manipatari hupaherbang tangaku tu bangso naso mangului jala na manggaga ido hatani tu hata barita nauli namarsaor di tonga-tongata di mingguta sadarion tu hamuna manami nanami na hinaholongan ni tu hata di zaman Haiti natatad dan wain godangdo barita naboy si tangi honotta naboy si berengotta molaujui holasada do berita ima taringot tu akka keadaan marhite teperi lain waeng nunga godang terkenal jolma alani konten-konten naboy mabahen menarik di rohani jolmai tapi satu yang boleh kita lihat mungkin itu hanya sebatas hiburan mungkin itu hanya sebatas pengetahuan. Hera maul do dapot gabe patubuhon haporsiao. Hera maul do dapot gabe patubuhon pakirimon nagogo. Hera maul do dapot laho paunehon parsaoran dohot debata. Diturpukon di patuduhon Apostel Paulus pangatusion natakas laho pasikopo kaporsiaoni merhite na mangalapati bahwa keselamatan itu adalah anugerah dari Tuhan. Haluaon ni hita jolma merhite-hite si basa-basa ni debata. Dia do amang, dia do inang, dia do hamu na poso bulung. Molo tarajumi nuaing di bagasa partikiata nang songonisian ruhut pangajarion na jolo. Didok Apostel Paulus si basa-basa ni debatado haluao di tonga-tonga ni ngoluta. Totu adong naikom menunjang bagaimana sebenarnya dalam menghayati anugerah itu. Di bagasa ngoluta tu debata.
Gudang amang inang namang hayati anugrah na mga rajumi di tonga-tonga ni nguluna si lehon-lehon ni debataroi alay dang adong bergeming di bagasa na kaparange, dang adong bergeming di bagasa na kapapahena. Hampir surido kita na pungu di sonwaeng mga kuhoni, toy mamang si basa-basa do ngoluon, toy mamang si basa-basa do haluaunon, toy mamang si basa-basa do kehidupanon, toy mamang si basa-basa do akanak konon. Hampir semua kita mengatakan bahwa hidup ini adalah anugerah. Dang pola tarajumi sa sitong na di tonga-tonga ni ngoluta, molo di dokon Apostel Paulus di bagasa tikion. Anugerah itu, keselamatan itu adalah anugerah. Itu yang perlu kita gumuli bersama di dalam kehidupan kita. Bagaimana kita mengaplikasikan ketika kita sudah sampai kepada pemahaman bahwa hidup ini anugerah, bahwa keselamatan itu anugerah. Adonana yang si para tarata umpu di tongah-tongah ni ngolu. Hobar tutur pukon, adong tulu kuidahami naik ko para tarata otak. Na perjulu didok di ayat 10 pitui asa sian na tumangihod doroha porsiaon ia panangihononi sian hatani Kristus do. Kita memahami hidup ini anugerah, kita memahami bahwa keselamatan itu anugerah, tapi satu yang ditekankan Paulus menurut firman Tuhan hari ini, naeng niani ko tinggil hita manangihon hatani debata. Pertanda kehidupan kita memahami bahwa keselamatan itu anugerah, sebagaimana dikatakan Paulus dalam firman ini. Molo di dokon ibana marhite-hite odolat diaya 10 pitu asa sian na tumangihod doroha porsiaon ia panangihononi sian hatani Kristus na marlapatan. Orang yang selalu memahami hidupnya anugerah, orang yang selalu memahami keselamatan itu anugerah, dia harus menyedengkan telinganya kepada apa yang diinginkan Tuhan. Dia harus menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan itu sendiri. Di Yakobus sada ayat 10 sia takas do didokod disi girgir mananginangi alai bakol makatahon, cepat mendengar lambat untuk berkata-kata. Gudang dono yang jolmaon iko kabis hatana jalai kopatar di bagasan pangalahona songoni marhataridaan molo di dahamuan non di Google adong do sasitong na hata naiko kabis hata honon ni paropuat dohot hata ni bawa didok di Google bawa 10 sada 150 hata masadari buasa ugodang buru-buru ngata botora sadia may kokabis parupuan 10.340 sia hata. Dia uban nahu hatau kami amang didok dison gir-gir manangi-nangi manangi hok katani debata sian na tumangihod doro haporsiaon na marlapatan molo tapadomu na niro ni Apostel Paulus tu Yakobus sada 10 sia. Sebenarnya orang yang benar-benar memahami hidupnya anugerah, keselamatan itu anugerah, lebih benar-benar mengarahkan hidup itu, mengarahkan pendengaran itu, menyedengkan telinga itu kepada apa yang diinginkan Tuhan. Tu bagasan hatani debata. Hiado didok perjamida murado mengatasi kaparupuan ninna. Holad dilehoko habis satanai na 10.340 siai hohom namai ninna. Dia unang pola loja hamu amang. Holad di paho pamupe habis na 10.340 siai loja ibana
pitor modom doi renges. Songonina ngakaina unang pola loja hamu laho mangadobi ama nasai mungkin jojot mabahes sogoni rohamu ola kabis na 10 sada 150 ngasob bube rohani hohom namani mololoja ibana lasumodom ma. Itu mengatasi mungkin persoalan di tengah-tengah kehidupan rumah tangga kita. Alai molo didokon di bagasa turpukon, gir-gir manangi-nangi, tinggil si pareo tu sakap ni debata, tinggil si pareo tu lomo ni roha ni debata, tinggil si pareo tu hata ni debata, gir-gir manangi-nangi bakol makatahon, itu bermuara kepada kehidupan yang diinginkan Tuhan. Hidup orang yang menyadari bahwa hidupnya sudah anugerah, hidup yang sudah menyadari bahwa keselamatannya adalah anugerah Tuhan. Dia selalu bersama-sama dengan Tuhan. Dia selalu menyedengkan apa yang diinginkan Tuhan. Dia selalu memberi hidupnya kepada yang diinginkan oleh Tuhan. Alani dihamisad diri amanginang. Orang yang menyadari bahwa hidupnya anugerah Tuhan bukan hartanya. Orang yang menyadari bahwa hidupnya adalah anugerah Tuhan, keselamatan anugerah Tuhan bukan jabatannya. Orang yang menyadari hidupnya adalah anugerah Tuhan, keselamatannya adalah anugerah Tuhan, bukan berdasar apa yang dipahami orang Batak, Hagabeon, Hamuraon, Nasangapon. Orang-orang yang menyadari hidupnya anugerah Tuhan, keselamatannya anugerah Tuhan, tinggil doi tulomoni rohani Tuhan, tinggil doi tu sakap ni Tuhan, tinggil doi tu napinar hagiot ni Tuhan, tinggil doi tulomoni rohani debata. Alani amang inang sadahagugo do di jolma molosai di paeleng ibana si pareon na tuhatani di bata. Sadahagugo do molosai di paeleng ibana si pareon na takas manangihon lomoni rohani di bata. Mungkin hari ini Bapak Ibu masih kuat, mungkin besok juga masih kuat karena fisikmu adalah fisik 55. Mungkin hari ini Bapak Ibu masih kuat, tapi saya tidak jamin, Bapak Ibu juga tidak mampu menjamin bagaimana minggu depan. Jika hari ini boleh kita lihat nagabe tudosan ngolu ni jolma songo bunga-bunga, hari ini dia mekar, besok sudah apa layu. Mungkin boy dodohonot tadi bagasa partikianon masih 55 saya, masih kuat saya. Mungkin masih bisa katakan semua finansial yang saya miliki boleh mengcover semua kehidupan saya, 7 turunan anak-anak saya mampu mengcover. Dohonok kumaratu hamu amanginang, kekuatan kita bukan di situ. Kekuatan orang percaya bukan di situ. Kekuatan anak-anak Tuhan bukan dalam finansial, tapi kekuatan anak Tuhan adalah di dalam mendengarkan, menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan. Orang yang selalu menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan, bukan kekayaan yang muncul, mungkin banyak tantangan. Orang yang menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan bukan jabatannya banyak. Orang yang menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan bukan anak-anaknya yang mungkin berhasil, mungkin banyak persoalan pergumulan. Tapi ingat amanginang, orang yang menyedengkan telinganya kepada firman Tuhan, dia ibarat kayu pohon nasinuat di topi ni aek. Tatadda do pohon, tatadda do hau. Songon hau na di topi ni aek majol manasai manangi hok kata ni demata.
Roh terpaan dia tahan, roh alogoniari dia tahan. Bahkan satu yang boleh kita pahami dari Alkitab, semua pohon mungkin tidak berbuah, tetapi pohon yang di tepi air songoni mangulu ni jolma, nama ngulu di bagasak katani debata, nama nangihok katani debata, disi boy berengota, boy mampu mengadopi portinion. Secara biologis, semakin bertambah umur kita, semakin mungkin sulit kita bergerak. Semakin bertambah usia kita, semakin banyak yang kita takutkan. Semakin banyak bertambah usia kita, bahkan mungkin kekuatan kita akan melemah. Jolma namar haposat tu debata, songon pidong rajawani. Orang yang mendengar firman Tuhan berarti dia mampu mendahulukan Tuhan dalam hidupnya. Orang yang mendengarkan firman Tuhan berarti dia mampu membelakangkan kemampuannya, tetapi dia mengandalkan firman itu sendiri di dalam pergumulan, mengandalkan firman Tuhan itu di dalam semua kehidupan yang dijalani. Manang marhoi, manang lasroham, molo takasdo si pareota, laho manangiho katani debata. Ima gabi hagogo di tonga-tonga ni ngolum, ima gabi hagogo di tonga-tonga ni keluargam. Karena itu keluarga yang dekat dengan firman Tuhan bukan semuanya bahagia. Dada boyu kurota songoni, alai keluarga na dekat Tuhan ni debata. Dia benar-benar menghidupi apa yang dikatakan firman. Hidupnya selalu dihibur Roh Kudus. Hidupnya selalu ditentukan apa yang disebut keinginan Tuhan. Alanina perjolo amanginang di tonga-tonga ni turpukon dang sia-sia ngulum manangi hokkatani debata, danga soadong utungmu manangi hokkatani debata, dang godang sasitongna naboy dokononna di tonga-tonga ni ngolutta molo dau hita siak katani debata. Alai molo takasdo jonok kita siak katani debata. Imana patar gabe hagogood di tonga-tonga ni ngoluta, gabe hagogood di tonga-tonga ni keluarga, gabe hagogood nang di tonga-tonga ni ulauta. Hari ini mari kita sadari, bukan semakin baik hidup kita kalau kita jauh dari Tuhan. Bukan semakin baik hidup kita kalau kita pura-pura mendengarkan firman Tuhan. Di berani tak kasih doi sadarioko molo dibegi hohatani debata suara debata unang papir roham alai paeling mapinggolmu jala ulahomma lomoni rohani debata imana perjolo napa dua hon dung tatangi hokatani debata rikot do perenungan, rikot do kontemplasi, rikot do bercermin. Sada kelemahatan wae ngamanginang dang adong behitan na suhya mabigi hatani debata. Molo tabaho permusi itu kegiatan na tadok kon harisan STM. Hampir suarong do di medanon STM na somanangi hokatani debata. Hampir suarong do di medanon arisan na somanangi hokatani debata. Molo di luar ni gereja, molo di gereja on tadok majo pelayanan na boy tabain mulai sekolah minggu remaja, na poso ina ama dohot lansia. Semua itu persekutuan yang benar-benar mendalami firman Tuhan, manangihok katani debata. Alaina gabe maol tabae di tonga-tonga ni ngoluta. Jalaido na nidok ni hatani debata di bagasa turpukon nanaing padaron ni Apostel Paulus. Mendengar firman Tuhan bukan hanya mendengar kata-kata, tetapi firman Tuhan itu harus menjadi yaitu cerminan manang cermin. Di dia mai digugah Apostel Paulus do di tonga-tonga ni turpukon. Marhite kehidupan di bangsa Israel mulai sianaya 10 alu sahatu 20 molo hujaha di son songonomma sasitong naboy berengota nunga tolhas
barita nauli tu sadok sisik ni tanoon imana perjolo napaduahon dang mangatto ninna Israel disi napatoluhon nung ngamar parbue barita nauli tu hala si pelebegu jalaido sa sitong na panidangion ni Apostol Paulus alanido molotabereng sejarah kehidupan ni Apostol Paulus dia disebut rasul tu si pelebegu naso manad dade bata di luar ni hajahudion alani di do ibana di tonga-tonga ni trupukon nung ngasahat barita nauli tuluar ni hajahudion nung ngamar parbue nung sasitong na parbue na dengan sude sahat tu si pelebegu bahkan tu naso mangolului de bata imayak 20 didokon di pasahat barita nauli ahado dahurang amangin ang mereka tidak membuat firman itu menjadi cerminan. Mereka tidak membuat firman itu gabe introspeksi diri. Moloi jahamu naking desteri idoko siester matu si Mordekai marpuasa mahamu. Jahamu do si belum nai. Naneng dohonok ku amanginang sangat luar biasa perenungan Nabi Nain ni si Esther. Didok tu si Mordekai marpuasa mahamu. Asa molo mangido ibana tu rajai gabe tubu basa si tongna songon na ni igil ni bangsoi hati hai dang pola dohonok kutuhamu amang dalam kontemplasi berpuasalah daun dalam berkontemplasi arahkan hidupmu sebagaimana ibu-ibu dalam menata rias rambut memekap perlu sorminan songonido nanaing dohonon di Apostol Paulus di tongah-tongah di Trupukon. Orang yang mendengarkan firman Tuhan jangan masuk dari sini, tetapi keluar dari sini. Orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan berkontemplasi nomor lapatan renuk konado pemaamang inang ngolum tuhatani debata nani renuk komi renuk komahatani debata ado petu ngolum ado petu keluargam sebagaimana dalam firman Tuhan kitab Esther puasa di dok di Esther mar puasa mahamu diturpu kodang neng dohono kuamang inang berkontemplasi bukan stop makan, stop minum. Berkontemplasi bukan stop menikmati makanan kedagingan dan juga minuman yang kita butuhkan. Dang pola maolo be patorangot tuhamu amanginang nungadong nuaing HKBP minimal sehari seminggu ibana marpuasa. Ulala disong ngadong itongi. Mungkin mengikut-ikut ajaran-ajaran gereja yang lain. Mungkin mengikut dogma-dogma gereja lain. Tapi satu hal yang perlu kita aminkan dalam firman ini, berkontemplasi sebagaimana kami inginkan dan bahkan keinginan firman Tuhan hari ini. Stop melakukan kejahatan, stop melakukan hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan. Itulah kontemplasi, itulah puasa-puasa yang perlu kita wujudkan dalam hidup ini. Molotung adong pe na menggeluti puasa di tongah-tongah ni ngoluna stok makan stok minum dan pola salah. Molotung adong pe na menggeluti puasa stop hal-hal yang mungkin dimasukkan alai dohonok kudo tuhamu amang inang songon nani dok ni Apostol Paulus harajaun di debata bukan soal masuk harajaun di debatai mahasitonga kebenaran Tuhan apa yang masuk itu adalah dikuduskan tetapi yang sering mungkin menjadi pemicu di dalam kehidupan kita nah haluarondo alani amang inang molotung tapatu pape nahudoko kami di tongah-tongah di Trupukon kontemplasi sebagaimana Esther meminta kepada Mordekai dengan doa-doanya tetapi mereka berpuasa itu sebagai pertanda wujud bahwa kedekatan mereka dengan Tuhan itu benar-benar mereka dekat di bagasa tikion naing dohonon nami amang inang molotung pe tapatu pa Dina tumangihok kata ni debata Dina ong takasita patupa sude ngulut tatarahot tulomo ni rohani debata marhite na manangihon. Setiap kita mendengarkan firman Tuhan, buatlah firman itu menjadi cerminan. Setiap kita mendengarkan firman Tuhan, buatlah
firman itu menjadi introspeksi. Kegagalan kita mungkin di dalam hidup ini, kita sering mendengarkan dan bahkan membaca firman itu setiap hari. Apalagi dalam konteks kehidupan kita sekarang, dan mau lebih mengalului renungan di YouTube semua mungkin tersedia renungan-renungan, tapi satu hal yang boleh kita pahami, renungan tanpa kontemplasi, renungan tanpa menghambat kehidupan yang mungkin melakukan kejahatan, molo tapatupa, renungan di tengah-tengah ningoluta, yakini kedekatan kita harus benar-benar kita wujudkan dalam firman itu. Ingat mamanginang, gabe sorminam mahatani debata di tengah-tengah ningolum. Gabe sorminam mahatani debata di tengah-tengah ni keluargam. Gabe sorminam mahatani debata di tengah-tengah ni dirita. Imana paduahon napa tuluhon di paingot si Paulus do di tengah-tengah ni turpukon. Ketika kita sudah mendengar, ketika kita sudah kontemplasi, ketika kita sudah merenung, ada satu hal yang paling terpenting, taat akan firman itu sendiri. Nilai ketaatan bagi kehidupan kita sebagai pengikut Tuhan harus terus kita bangun di dalam hidup kita dalam mengikut Tuhan. Orang yang tidak memiliki ketaatan, dia disebut sebagai pengikut, itu hanya sebatas pengikut. Orang yang tidak memiliki ketaatan ketika dia mendengarkan firman Tuhan, firman Tuhan itu ibarat apa? Songopat curang. Karena itu posisi kedua sebagaimana dikatakan dalam firman ini, kita harus berkontemplasi, merenungkan. Setelah kita merenungkan, satu yang boleh kita pahami menurut Paulus, didok di tengah-tengah ni turpukon, tak kasiat do didok di ayat terakhiri, didok alai bangso Israel do didok manipatari hupaher bang tangaku tu bangso naso mangoloi naso amanginang molotaida di keberhasilan ni jolman waing au sugari tasukun nasida ahado rahasiam gabe jolman berhasil. Pasti dia mengatakan, saya ini orang yang disiplin, taat dengan aturan-aturan. Disiplin itu sangat menentukan bagi kehidupan orang-orang percaya. Disiplin dalam sikap, disiplin dalam kata-kata, disiplin dalam perilaku. Orang yang sudah mendengar, orang yang sudah benar-benar merenungi firman Tuhan, satu yang diinginkan Tuhan sebagaimana diinginkan Paulus dalam firman ini, usahakan kita taat akan firman itu. Baru pejamita takas di minggu ima namarjala si Petrus sampai sabor ngidang dapot alai sada halna nidok di si Petrus ima nagabe perenungan di kita nunga pola sabor ngi kami Tuhan alai dangadong dapot alai alahomat dok. Itulah bentuk ketaatan, itulah bentuk yang boleh kita pahami bahwa firman itu telah melakukan perubahan sikap dalam kehidupan kita. Dan gajang bedohon nami amanginang merhite-hite ketaatanon di bagasa persaurata terlumobi di bagasa minggon tolu disungguli hatani debata. Sebagaimana Paulus menginginkan kita mendengar firman Tuhan bukan hanya sebatas mendengar. Mendengar firman Tuhan berarti menyedengkan telinga dan berfokus kepada firman itu sendiri. Nah, paduahon mendengar firman Tuhan berarti berkontemplasi, merenungi firman, mengadop penguluot tuhatani debata, bercermin dalam semua perilaku. Orang-orang yang sudah mendengarkan firman Tuhan berarti dekat dengan sikap-sikap apa yang diinginkan Tuhan. Orang-orang yang sudah mendengarkan firman Tuhan berarti papudiho ngoluna, papudiho pikiranna, alai patujolo pikiran ni debata. Idona luar biasa di ngolu ni akajolma. Naung merenuko kata ni debata. Na patuluhon. Orang-orang yang sudah mendengarkan firman Tuhan ingat, hacit pe dilalaho.
alai ala ketaatan itu debata ikon ulah honom mudoi. Hacit pe di bagasa perasaanmu ala ketaatan itu debata ikon ulah honom mudoi. Orang-orang yang sudah benar-benar menghidupi firman Tuhan, dia benar-benar mengarahkan hati pikirannya, dia taat walaupun sakit secara jiwa psikis.